Lle dych chi'n byw? Dwi'n byw yn Nolgellau. Lle dych chi'n byw? Dwi'n byw yn nhre Caernarfon. Lle dych chi'n byw? Rydw i'n byw yn Nolgellau. Lle dych chi'n byw? Dwi'n byw yn Llangynnwr, Caerfyrddin. Lle dych chi'n byw? Dwi'n byw yn Caerfyrddin, Heol y Coleg.